صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المصلون، يقول الله تعالى، Дала йоах Къуръан тӀа: ولقد كرمنا بني آدم. Адама тӀехье сий долаш яьй оаха. Адама къонгаш сий долаш баьб оаха, йоах Дала. وإن من أعظم ما كرم به هذا الإنسان, ер адам Дала лийрхӀа-лийрхӀа, укхунна сий даь долаш долча хӀамах дезагӀа дола хӀама малагӀа да тӀаккха? Дала Адама тӀехье сий долаш яьй ма йоахий Къуръан тӀа. Цу Дала вайна денна дика хӀама, вай сий деш, из сийна юкъе дезагӀа дола хӀама вайна луш деннар малагӀа да вайна хӀама? نعمة العقل, хьаькъала ниӀмат да из. Адам Дала хьаькъал долаш кхелла хилар, Дала Адама тӀехьенца баь болаш болча хозагӀа болча къахетамах, хозагӀа долча ниӀматах ниӀмат да из. الذي, из хьаькъал да из, يدرك به, цу хьаькъалца саг дӀа а кхувш сенах, حقائق الأمور, балхах бакъ долаш дола белхаш хьаькъалца саго хьакхетадеш. ويميز به, цу хьаькъалца юкъ къоастаеш, хьакъоастадеш, фу хьакъоастадеш, сенца юкъ къоастаеш, بين الضار والنافع, зе деш дола хӀамеи пайда беш дола хӀамеи малагӀа да хьакъоастадеш, из хьаькъал деннача Дала вайх баьр боккха къахетам ба, доккха ниӀмат да. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: والله, АллахӀо, أخرجكم من بطون أمهاتكم, шун наьна кера чура даьхад шо Дала, لا تعلمون شيئا, хӀама ховш доацаш. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة, Дала хӀама хазар даьд шоана, والأبصار, хӀама бӀаргагор даьд шоана, والأفئدة яхачун маӀан фуд, хьаькъал даьд шоана. Сенна? لعلكم تشكرون, оаш Далла шукр дергдолаш, оаш хам бергболаш. قال المفسرون, цу Къуръан аята тафсир техача наха йоах: الأفئدة яхачох ловш дар, هي العقول, хьаькъалаш да уж. Лерг даьд шоана Дала, бӀарг баьб шоана, хьаькъал даьд шоана, оаш шукр дергдолаш. وإن من شكر نعمة العقل, тӀаккха цу Дала деш цу дикан, цу хьаькъала шукр мишта дергда вай? Цунна хам мишта бергба вай? Хам бергба, أن يحافظ عليه الإنسان, адамо Дала шийна денна хьаькъал лорадер да из. Хам мишта бергба Ӏа, хьайна денна хӀама Ӏа лорадерца ма бий хам бер. Из хьаькъал лорадерца хам бе беза. Мишта? من كل ما يضره أو يذهبه. Цу хьаькъала зе мел деш долча хӀамах хьай хьаькъал лораде деза Ӏа, хьаькъала зе мел деш долча хӀамах а хьаькъал лораде деза Ӏа. وأعظم ذلك المخدرات, цу хьаькъала зе деш долаш долча хӀамах чӀоагӀагӀа дола хӀама малагӀа да тӀаккха? Дукха хӀама да хьаькъала зе деш, амма бакъда цу хӀамашта юкъе чӀоагӀагӀа дар малагӀа да? وهي أشد ضررا, зенгахь чӀоагӀагӀа долаш, المخدرات, саг вохавеш дола хӀамаш да. Сага хьаькъал дӀадоаккхаш дола наркотик хилда из, кхыдола узаш дола хӀама хилда из, хӀанз гучадаьнна долаш дола хӀамаш хилда уж, моллагӀа сага хьаькъал дӀадоаккхаш дола хӀама, из зенгахь чӀоагӀагӀа дар да. وأخبث أثرا, цун лар бӀехагӀа я. وأعظم إثما, къингахь доккхагӀа да из. وأكبر جرما, из къа доккха да, хьаькъал дӀадохийташ дола хӀама Ӏа малар, узар е маха тохар. ХӀана? لأنها تدمر الأبدان وتهلك الإنسان. Адам хӀалакдо цо. Наьха дегӀ дохаду цо. والله عز وجل يقول, Дала Къуръан тӀа йоах: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шоай кулгаш хӀалакхилара чу ма тувсалаш, йоах. ХӀалакхилара, шоаш зе дара чу ма ахалаш, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. وقال صلى الله عليه وسلم, вай Элчано йоах вайга: «كل مسكر حرام». Вохавеш мел долаш дола хӀама хьарам да шоана, аьннад пайхамаро. Вохавеш мел долаш дола хӀама хьарам да, аьнна. Из вохавеш дола хӀама, «وهي مفتاح الشرور», во мел долаш долча хӀаман доагӀа да из. Саго валлахӀи ше дергдоаца хӀама, во хӀама, мала ма маллинге хьаду цо. Из анаша эзаш ду цо, наркотик техаш ду цо, хӀанз дуккха а во хӀамаш гуш даьннад вайна. ВаллахӀи вай тӀехьа кхувргдоацаш а, воча наха во хӀамаш гуш доах. Маларца да из. ХӀанз цхьа узаш йола хӀаманца да, мах тохарца да, цхьа бага кхувсаш йола хӀамашца да, баш-башха хӀамаш кхыметтел вай берашта, цунца Ӏеха дергдолаш, уж хӀамаш гуш доахаш латт. Воча наха, уж вайна юкъе дохкаш да. Уж хьагуш доахараш, дохкараш а, берригаш а Даьла Элчано наӀалт кхайкадаь нах ба уж. Дала лорадолда вай цох. عباد الله، إن من جريمة الإنسان في حق نفسه, саго эггара чӀоагӀа хьадеш долаш дола во хӀама, ший дегӀагахьа цо, ший дегӀа цо деш дола во хӀама, أن يقع في حبائل المخدرات, из наркотик яхаш долаш долча хӀамангахьа ше лацийтар да цо. Цу наркотика оттаяь йолаш йола боанка, да чӀар лоацаш мо чутесса, хьалаца сет чутесса чӀар лоац, из санна цу наркотикаца ше лацийтар саго эггара чӀоагӀа ший дегӀа цо дергдола во хӀама да. فتكون, из наркотик, цу хӀаман из тӀехвалар фу хул? بداية نهايته, цун чакхвалар хьадоладалар да хьона из. ХӀана, цу метте денз, цу балха из чувахарца, укх дунен чу цо йоаккхаш йола ха Ӏохоадеш чакхъялар дӀадоладеш йола ха я цун из. Дунен чура гӀулакх ший дохадера цо дӀайолаеш йола ха я из. وخراب حياته, ший дийна хилар дохадера цо дӀайолаеш йола ха я из. التي لا تحمد نتائجها, иштта дийна хилар да-кх из, из наркотик, из малар, из озар, уж хӀамаш юкъе даьха волаш вола саг, цу сага белха тӀехье, цунах хьадоалаш дола натижа, тӀехьагӀа цунна хургдолаш дола хӀама хоастаме дац. Из ше гӀадвугаргволаш дац, цун гонахьарча наха гӀадвугаргволаш болх бац цо дӀаболабер. ولا تسر عاقبتها, цу белха тӀехьено тӀехьагӀа гӀадвугаргвац из. Из болх ше болабаро, уж хӀамаш оза волаваларо, уж мела волаваларо тӀехьагӀа из гӀадвугаргвола болх бац. وصدق الله, Даьла бакълийннав-кх, إذ يقول, Дала йоах Къуръан тӀа: ولا تتبع سبيل المفسدين, бохам боахаш болча наьха наькъа тӀехьа ма верзалахь, йоах. فيا من تريد أن تجرب تلك السموم. Из духьаш дий вай Ӏодувцаш дар, духьаш да-кх из. Адам дувш дола духьаш да-кх из. Из духьаш цун чам баккха воаллаш вола сагага йоах вай: هلا تفكرت في مصير من سبقوك إليها؟ Хьол хьалха из болх дӀаболабаьраш бий, царех фу хиннад хьажал, йоах. Наркоман хила воаллий хьо, воалл, хьалха дӀабахачарех фу хиннад хьажал. Озаш хинначарех, из анаша хьалха дӀабахачарех фу хиннад хьажал. Къаракъ мелачарех хьалха дӀабахачарех фу хиннад хьажал, йоах. Фу хиннад царна? Цар дийна хиларах фу хилар? Цар дезалах фу хилар? Цар цӀенах фу хилар? وضياع صحتهم, шоай могашале цар зехьа мишта йоайир. Уж берригаш а унахой болаш а, инвалидаш хул царех. وسوء سمعتهم, наха цӀи яккхар мишта хул царех. Царех меттали цар дезалхочох а иштта вар из, цун воӀ вар из аьнна, во цӀи йоаккхийташ а, наха юкъе во цӀи хотт царех. ألا فاحذر رفقاء السوء. Вай массаварга а воча новкъостех лорадала деза вай. Воча новкъостех лоравала веза. الذين, уж во нах ба-кх уж, يدعون إلى الفساد, бохамага, бохам хургболча хӀаманга нах тӀабехаш бола во новкъостий бий, царца оагӀув ма лелабе, царех дӀа ма веттале. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا ويروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا». Нийса никъ, цу бохам беча наха нийса никъ бӀаргабайча, из никъ лацац хьона цар, амма бакъда таллара никъ бӀаргабайча, из никъ лоац хьона цар. «أولئك الذين قال الله عز وجل في أمثالهم». Уж санна болчарга Дала йоах, Веза-Воккха волча АллахӀа ший Къуръан тӀа: «ويريدون الذين يتبعون الشهوات», дегӀа безамашта тӀехьа барзаш болча наха деза, «أن تميلوا ميلا عظيما», шо а дӀатовжар деза чӀоагӀа, йоах. МоллагӀа саг ше кегаваларе, нах кегабалар деза цунна. Цудухьа хьо мочох дӀакхете, кегавенначох, цо кегавергва хьо. Веза-Воккха волча Дала: «اللهم احفظنا وأولادنا من كل الفتن والمخدرات». Веза-Воккха волча Дала вай а, вай дезал а масса долча фитнатах а, цу вай дувцаш долча цу бӀехача хӀамах Дала лорадолда вай. عباد الله، إن في الإدمان غدرا بالوطن. Саго цхьа шийна дегӀа дезаш дола хӀама, из санна долаш дола хӀамаш, дегӀа морзо йола хӀамаш да-кх уж, дегӀа дезаш дола хӀамаш да-кх уж, цунгахьа саг тӀехьавалар ший мехка тийшаболх бер да из. Шийна меттале, ший цӀен меттале, ше чувахача мехка цо тийшаболх бер да из. «وخذلانا لقيادته». Иштта цу мехка хьалхабаьннараш латташ наха, цу мехка дог лазаш болча наха, цу мехка эшаш долча хӀама шийгара цо тийшаболх бер да из. Иштта мохк ба-кх, «التي هيأت الأسباب لراحة أبنائها وسعادتهم». Тахан укх вай мехка дукха нах къахьийгад-кх маьждигаш деш. ХӀана даьд маьждиг? Укх чухьа вай дезал дика хургболаш, царна хьехам бергболаш. Хьужаренаш яь, цун чухьа царна хьехаргдолаш. Деша ухаш бераш школаш я, цун чухьа цар хӀама Ӏомадергдолаш. Уж вайна тӀехьагӀа накъабаргболаш, цар вайна пайда бергболаш. Амма бакъда ший дегӀа дезаш дола хӀама, ший дегӀа морзон цу наркотика тӀехьаваьннача саго, из кийчдаь мел латташ дола къамо, Ӏооттадаь мел латташ дола къамо хӀама дита-дита, цу сахьте ший дегӀ хӀалакдеш, шийгара наха пайда дӀа ца боагӀаш из витар, цу саго деррига къаман тийшаболх бер да цо. «وإن وقاية الأجيال من المخدرات مسؤولية المجتمع كله». Хьажал, тахан вай хийла моттиг я оалаш. МоллагӀа хӀама хьанийсделча, ший да хьажа веза. Да хьажа веза, дийша нах хьажа беза, лоалахо хьажа веза, тайпан нах хьажа беза, вай низ дӀа ма кхоачча, доккха у да из, из хӀама юкъе дале, массаварг орцагӀваьнна къахьега деза вай. Цхьан саго де деза яхар ца а дуташ, дас-м де деза, из хаьда да. Цхьабакъда дӀахо мел вар дикача хӀаман тӀехьа къахьегаш хила веза вай. ХӀана аьлча, «لأن هذا خطر», унзара хӀама да из. Унзара хӀама да из, деррига умматан, деррига къаман зе деш дола во хӀама да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шо массаварг Ӏу ва шоана, массаварг шийна тӀехьара Ӏулах хоаттаргдолаш ва шоана. Даьга хоаттаргда, фусам-наьнага хоаттаргда, имамага хоаттаргда, юртда волчунга хоаттаргда, Ӏаламнахага хоаттаргда, массавар ший низ кхаччара боарамехьа из дика хӀама дӀаоалаш хила деза вай, цу воча хӀамах нах юхабоахаш хила деза. Къаьстта даьга-наьнага: «إن لكم دورا كبيرا في حماية أبنائكم». Къаьстта боккха болх ба даь-наьна, боккха болх ба даь-наьна, уж дезал лорабергахьа. «وصون أرواحهم», цар синош лорадергахьа. Мишта хургба цу даь-наьна болх? Дас-нанас фу дергда? «بالجلوس معهم», ший дезалца Ӏохувша беза уж. Дезалхо чувери, фу деш ва хьажа из. «والاستماع إليهم», цар фу йоах хьажа, цар фу дувц хьажа. «والنصح لهم», хьехам бе царна. «ومتابعتهم», цар фу йоах, цар леладеш дола хӀаман тӀехьа хьажа, цар фу леладу хьажа. «ومعرفة أصدقائهم», цар новкъостий малаш ба хьажа. «وإشغالهم بما ينفعهم», мошхал бе хьай дезал пайда хургболча хӀаманца. Дукха да-нана да ший дезалхочунга болх ца байташ. къа ца хьегийташ. Из лоравеш, вижа улвеш, дика хургвий, хургвац. ألا وإن التقصير في ذلك, цу хӀамангахь вай кӀоадо яр, Ӏа хьай дезалхочунна хӀама дӀа ца хьехаргахь, ла ца дувгӀаргахь, цунга болх ца байтаргахь, цунна дика хӀама хьалха ца даккхаргахь, يعد تفريطا في الأمانة, Дала хьайга тешаме даь хьаденнача хӀамангахьа, аманатагахьа Ӏа кӀоадо яр лоархӀ хьона цо, йоах. ХӀана? Дала хьога аманат даь хьабенна ба хьа дезал. Дала уж дезал кхебе безаш, царна хьехар де дезаш, Дала хьога хьаденна аманат да из, тӀаккха из хӀама хьа а ца деш, хьо хьай дегӀах бакъахьа хетташ беса, хьо царца теркам боацаш хьо лелаш вале, хьайга хьаденнача хӀамангахьа кӀоадо еча нахах ва аьнна лоархӀ хьо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, элчано йоах: إن الله, лакха вола Даьла, سائل, хоаттаргволаш ва шоана, хоаттаргдолаш ва шоана, كل راع عما استرعاه, хӀара Ӏунга хоаттаргдолаш ва шоана, цу Ӏунал цо деш долча хӀамах, цунна тӀехьарча хӀамах Дала хоаттаргда хьона. أحفظ, лорадир Ӏа из хӀама, أم ضيع, е хьайга дӀаденна хӀама доадар Ӏа, аьнна. حتى يسأل الرجل عن أهل بيته, мел мисал хоаттаргда из, къонахчунга хьай цӀен нахах лорабир Ӏа уж, е зехьа боабир Ӏа, аьнна, къонахчунга Ӏа кхаччалца лакхера Ӏодоладенна хоаттаргда хьона из Дала, йоах. صلاح بيوتكم وذرياتكم, вай цӀенош тоадалар. ЦӀенош тоадалар яхар фуд? Дезал вай тоабалар. Вай зуррият, вай тӀехье тоаялар, вай цӀен нах тоабалар. أساسه, цун лард мичара я? Нагахь санна дезал тоабе воалле, лард мичара я цун, мичара волавала веза хьо? صلاحكم, вай тоадала деза эггара хьалха. Дезалхо тоабе воаллар вий, эггара хьалха ше тоавала веза. صلاحكم أنتم في أنفسكم, вай дегӀагахь тоадала деза вай. Мишта? فلا يستقيم الظل والعود أعوج. Ӏи дий, бӀоагӀа ӀобегӀаб, Ӏа гоама болаш бӀоагӀа ӀобегӀача, Ӏи нийса хургдац хьона, йоах. Ӏа гоама бӀоагӀа ӀобогӀе, Ӏи а гоама хургда хьона, йоах. Хьо хье гоама отте дӀа харцахьа волаш, тӀехьара бараш гоама харцахьа хургба хьона, йоах. Цудухьа ӀобогӀаш бола бӀоагӀа Ӏа нийсса ӀобогӀе, дера Ӏи а хургда нийсса. إن طلابكم, тахан вайна юкъе дешаш бола нах, хьехаш болча нахага ях вай, أمانة بين أيديكم, вай хьехаш бола учителаш ба яха наха. Хьужаре хьехаш бале, тахан вай вешта дукха дунен Ӏилмаш хьехаш моттигаш я вай. Уж бераш, уж болча дӀаухаш дола бераш, أمانة بين أيديكم, цар бе дӀаденна аманат да из. Цар доаде йиш йоацаш, цар къахьега дезаш, цар дӀаденна аманат да из. وهم уж أمام أعينكم, цар бӀаргашта хьалхашка ба уж. فكونوا ملاحظين لهم, царга хьежаш хила беза уж. Царгахь мело еш хила йиш яц уж. حريصين على سلامتهم, уж дика хургболаш. Цу харцача хӀаман уж тӀехьабаргбоацаш, цар дешаргдолаш. ليكونوا, уж хургболаш, نافعين لأنفسهم, шоай дегӀа мишта пайда бергболаш, وأهليهم, шоай цӀен наха пайда бергболаш, ومجتمعهم, цу юрта бахаш, цу мехка бахаш наха пайда бергболаш. Къахетаме волча АллахӀо ше вай дезал лораболба цу воча хӀамах, цу бӀехача хӀамах. Дала дунен чу йоаккхаш йола ха шийна мутӀахьа деш долаш, ше раьза хургволча наькъа тӀа вай а вай дезал дӀагӀоргболаш Дала иманаш тоадолда вай. Дала вай тоадолда, вайга да вай дезал тоабе Дала иман лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل تربية الأبناء والبنات من أسباب دخول الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال جل في علاه: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، الأبناء, къонгаш, نور البيوت, цӀен лир да из. وحماة الوطن, мохк лорабеш бола чӀоагӀале я из. وهم هبة من الرحمن, Дала даь совгӀат да уж. وزينة الحياة الدنيا, дунен чу дийна хилар хозале я къонгаш. للإنسان, адаман. قال تعالى, Дала йоах Къуръан тӀа: المال рузкъи, والبنون къонгаши, زينة الحياة الدنيا, дунен дийна хилар хозале я из. وإن استقامة الأبناء, къонгаш нийсбалар, مسؤولية على الوالدين عظيمة, даьга-наьнага хоаттаргдолаш, доккхагӀа долча хӀамах хӀама да из. وأمر, болх ба из, موكل إليهما جسيم, боккха болаш, цу шиннега Дала хоаттаргбола болх ба из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: إن الله, АллахӀ, سائل كل راع, хӀара Ӏунага хоаттаргдолаш ва, عما استرعاه, цо леладеча хӀамах. أحفظ أم ضيع, лорадир Ӏа е доадар Ӏа, аьнна. حتى يسأل الرجل عن أهل بيته, къонахчунга ший цӀен нахах хатталца хоатта а хоатташ, иштта массавола тӀаоттаваьча сагага Дала хоаттам бергба. عباد الله، إن أولادنا, вай дезал, كالأرض الطيبة, цӀенача лаьттах тара ба шоана уж. فطرهم سليمة وقلوبهم نقية, уж хьакхоллар цӀена долаш, цар дегаш цӀена долаш ба шоана уж дунен чу баьннача хана. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: كل مولود يولد على الفطرة, хӀара хьадеш дола бер фитрат тӀа хьадеш да. Фу яхилга да? فنفوسهم قابلة لكل زرع, цар синош, цар дегӀамаш, моллагӀа цу дега чу дӀадийна долаш дола хӀама хьалаташ да шоана. مقبلة على كل نفع, масса дола пайда хургбола хӀама къоабалдеш да шоана цар дегаш, цар дегӀамаш. وإن أعظم ما نغرسه في نفوس أبنائنا, вай къонгий дегӀамашкахь вай оттадергдар, вай дӀадуддола, тӀехьагӀа цох пайда хьабаргбола хӀама малагӀа де деза вай? صلتهم بربهم, эггара хьалха Даьлаца йола гаргало вай дезалий тоае еза вай. فهذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро أوصى ابن عباس, Ӏаббаса воӀага васкет дир аьнна доагӀа, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. وهو طفل صغير, зӀамига бер из долча хана. فقال له, цунга аьлар пайхамаро: يا بني, са воӀалг, аьнна, احفظ الله, Даьла лоравелахь, يحفظك, Дала хьо а лоравергва хьо, аьнна. Даьла лоравелахь, Даьла дин лораделахь, Дала хьо лоравергва хьона яха маӀан да цун. والمحافظة على الصلاة, эггара хьалха вай дезалашта вай Ӏомадергдар фуд, вай дезал ламаза тӀехьа лоралургболаш Ӏомабе беза вай. فقد حث الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم, Дала вай пайхамар сутара ваьв, على ذلك, цу хӀаман тӀехьа. فقال, цо йоах: وأمر أهلك, Дала йоах вай пайхамарга, хьай цӀен нахага амар делахь, بالصلاة, ламазаца, واصطبر عليها, цунна тӀехьа латталахь, ламаза тӀехьа латталахь. وكذلك, иштта, سائر الطاعات, кхыдола Далла мутӀахьа хилараш иштта да, والعبادات, кхыдола Ӏибадаташ иштта да, вай дезала вай дӀахьеха дезаш. Из фу дар? من تلاوة للقرآن, Къуръан дешар дезалашта хьеха деза вай. وحفظه, из Къуръан дагахь Ӏомадар хьеха деза вай. وذكر لله, Даьла хьоахавар берашта хьеха деза вай. وخشيته, Даьлах кхерар санна Ӏомаде деза вай. واتباع لهدي نبيه صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьабарзар санна хьеха деза вай. ومن خير ما يربي عليه الآباء بناتهم وأبناءهم, эггара дикагӀа долча хӀамах дас-нанас ший дезал кхебергболаш дола хӀамах малагӀа да? الأخلاق الكريمة, сий долаш дола хоза гӀулакх вай дезалашта Ӏомаде деза вай. Хоза гӀулакх Ӏомадарца наха а, хьона а, тайпан, къаман накъабоал уж. أيها المسلمون، إن هبات الله عز وجل في الدنيا عطاء, цу Дала луш дола совгӀаташ дунен чухь, يترتب عليها في الآخرة جزاء, Дала дунен чу хьона уж дезал балар, Дала дунен чу хьона деш дола совгӀат да из. Амма бакъда совгӀат Дала хоттам боацаш дита из къематдийнахьа. Хьога хьакхаьча дола дика Дала бекхам бу цох, хьо жоп дала дезаш ва цунах. قال الحسن البصري йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба цунах: ما أنعم الله على عبد بهبة, Дала совгӀатаца ший лаьна тӀа ниӀмат денна ма дац, إلا وعليه فيها مسؤولية, Дала цунах хоттаргдолаш мара. Уж дезал хьабеннаб аьнна доаллаш дац из, уж Ӏа кхе ца бой, кхебе безача беса Дала цунах бекхам бергба хьона. فليجتهد في تحقيق سعادتها, уж бераш, дезал, уж даькъала хургболаш къахьега деза вай. وليعلم أن سعادة أسرته, из дезал даькъала болаш хилар, هبة من الله الوهاب, совгӀат деш волча Даьлагара совгӀат да уж дезал дика хилар. Амма бакъда уж дика хьабе безар хьо ва. ТӀаккха Дала хьона даьр доккха совгӀат хул. فيشكره عز وجل عليها, цу воашта Дала дезал балара тӀехьа Далла шукр де деза вай. Уж дезал дика наькъа тӀа баргболаш къахьега деза вай. Къахетаме волча Дала вай иманаш а, цу дезала иманаш а Дала тоадолда. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.